Hello, Sia Lian Pau hi ngei. Minute 15 Lai Siangtho dotna le dawnna nei ni ei. A thulu, nuntakna laibu sungah na min bang hunah kikhum hiam? A kician zaw a na theih nop le zong tulai thuman ah om in cin. Minute 15 sung bek gen ni ei guai. Hih tawh kisai in Book of Life, Book of Remembrance, Book of Death ci-in Lai Siangtho sungah bu thum, laibu bu thum mu hi hang ei. Tua Book of Life ah bangci kizat a, Book of Remembrance bangci kizat a, Book of Death bang hunah kizang hiam? A tomcik in a thei nuam na om uh leh tulai thuman ah limtaka kigen in ah, tua manin na kan uh la, tun a tom thei penin hong gen sawm ning ei. Book of Life cih pen nuntak tawntungna bu, nuntakna bu, tua sungah i min bang hunin kigelh hiam? Ahih kei leh Book of Death ah bang hun ciangin kigelh hiam? Book of Remembrance ah bang teng kigelh hiam? A tomcikin maw? Book of Life cih pen vei mahmah ka hih manin ka zonzon ciangin ah, no zong leu cin tam mu zaw lai nu cin, giat vei mu hi ngei. Tua giat veite ah Book of Life, Book of Life ci-in Late lian 69 a neu 28 ah, nuntakna laibu sung panin amaute kiphiatkhia hen ci ahi ve. Book of Life. Philippi a lian 4 a neu 3 ah, ahi hi, hih hakol puakpih muanhuai a aw, lungdamna thu a genna a hong panpih hih numeite, Clement le a kan seppite, nuntakna laibu sungah a om min khempeuh ci ahi ve, Paul kammal maw. Mangmuhna 20 a neu 15 ah, nuntakna laibu sungah min kigelh lo peuhmah meili sungah kipai ding hi. Mangmuhna 20 a neu 12 pan 15, nuntakna laibu ahi laibu dang khat a kilem hi. Misite tunga a hihsa laibu sungah kigelh tawh kizui-in thu kikhen hi. Tua takte Mangmuhna 17 a neu 8 ah zong, nuntakna laibu sungah min kigelh lo leitunga teng mi khempeuh in tua gamsa a muh ciangin a bia uh hi ci ahi ve. Mangmuhna 13 a neu 8 ah zong, Tunu nuntakna laibu sungah a min kigelh lo peuhmah leitunga teng mi khempeuh in gamsa bia uh hi ci ahi ve. Mangmuhna lian 3 a neu 5 ah, a zo mi in tua puanpak silh dinga ama min zong nuntakna laibu sungah kikoih ding hi ci ahi ve. Mangmuhna 22 a neu 19, mi khatpeuh in hih thugenkholhna laibu sung pan maw, a cih leh, hih takah genkholhna laibu ci-in Mangkamah, God shall take away his part out of the book of life ci ahi ve. Hih giat teng mu ing ei. Tua ahih manin hih nuntakna laibu sungah i min kigelh, bang hunin kigelh hiam, theih nop huai maw? Tua i gen ma-in ah Book of Remembrance i gen ni in ah, Book of Remembrance ah pen Malakhi sungah khatvei bek om in ah, kamsangnu in tamveipi gen in ah, hih Book of Remembrance pen sia le pha theihna, i gamtatna khempeuh a sia pha a kiatna pen ahi ve. Tua in hih takah en lehang, nuntakna laibu sungah i min bang hunin ki-at hiam cih leh, mun hong gen ning in, a mun tampi zong om in cin. Bible Commentary Volume 6na laimai 1075 ah, tui kiphum ciang, thukim mahmah kai ve. Tui kiphum lian ciangin nuntakna laibu sungah i min kigelh a, khatvei beek kiphiat nawn lo ahi. I sih masiah, i sih cianga Pasian langpanga i sih leh, a nuntakna laibu sung pan ka min, na minte uh phiat ning a cih khat lo ngal. Nuntakna laibu sungah thu um mi in tui kiphum a, Topa i Jesu Honpa Gumpa i sana kipan i min ki-at in kiphiat ngei nawn lo i sih dong. Nambat nih, thu um nu le pate tate maw, i nau ap ciang, Desire of Ages laimai 564 le Christian Worker a cih CSW 1145 ah a genna ah, thu um mi nupa khat in, nu le pa in tate pastor pa tawh ahi zongin biakinn sungah a ap ni-in a min kikhum hi ai ve. Hih min kikhum pen i sih dong kiphiat lo ai ve. In a hiang hih buk, hih laibu sungah tua bek om phot in ah, hih a Book of Remembrance ah na khempeuh kigelh. I gamtat siatna, i lungsim hoih lohna, i lungsim hoihna, i kisikna, i mawhna pulakna, Book of Remembrance ah a vekpi in, a vekpi in kigelh ai ve. Ahi hangin mihing khat tua hih Book of Remembrance a a kigelhgelh pen hong sih ciang, hong sih ciang a cing vantungmi in koi ah gelh ding, Book of Life ah maw, Book of Death ah, tua pen Ezekiel 18 hong sim leng limtakin kitel mahmah maw. Mihing a sih masiah Book of Life ah om in ah, a sih lian ciang hong cing vantungmi in en in Book of Remembrance en ai ve. Khat hong gen ning ei, ute naute. Mi tampi takin mawk cih kha in, Mosi in nuntakna laibu sungah ka min phiat in ci hi ci ai ve. Tua Mosi gen pen nuntakna laibu hi lo ai ve. Book of Living ci-in ah Mosi in ah Paikhiatna lian 32, neu 32 ah, ahi hangin tu-in amaute mawhna maisak in, na maisak zawh kei leh na gelhsa laibu ci ai ve. Book of Life ci lo. Laibu pan kei hong phiat in. In Topa in Mosi kiangah, kei tungah a mawh mi peuhmah ka laibu pan ka phiat ding hi ci ai ve. Mangkam in ah, if thou wilt forgive their sin, and if not, blot me out, I pray thee, out of thy book, ci ai ve. Book of Life hi lo hi, tua khat maw, khat veivei i deih kai a, kigen gawp kha thei. Mosi in ka mite mawhna na maisak zawh kei leh na laibu pan ci ai ve. Tua na laibu a cih pen Book of Remembrance hi mahmah leh kilawm ai ve. Bang hang hiam cih leh Book of Remembrance ah na khempeuh kiciamteh ahi teh. Book of Remembrance a kiciapteh pen a sih ciang a kikhen ta ding a. Hih lai-ah en ni in Book of Remembrance ah a sia a pha, a sia a pha, na mawhna kisikna, na kisik lohna, Topa tungah na thumna, na lungsim hoih, na lungsim hoih lo, mi hoihsa zong si thei, mi hoih lo zong hoih kik thei, tampi Lai Siangtho sungah om e. Tua mana Ezekiel a lian 18 ah lim taka, tel taka hong gen mai ai ve. Na en leu cin hong sim ning aw. A neu 23 pan na en aw. Migilo khat, a 21 pan pan ni. Migilo khat in a mawhna bawlkhawlin ka thukham a zui henla, a hoih a manin gamta leh tua pa si lo ding hi ci ai ve. Migilo hi khin napi, pel loin nungta ding hi. A mawhna sa khempeuh kimaisak ding a, amah a manin a gamtat manin a nungta ding hi. A nuntak nunung pen a account ai ve, sim i ci dia. 23 ah, migilo khat a si ka muh ciangin lungdam hong ngaihsun na hi hiam? Ka lungdam het lo hi. Amah hong kisik kikin nuntak nading pen keima deih hi zaw hi. Ahi zongin maw, tun mi hoih khat in a gamtat hoihna teng khawldep sam henla, migilote gamtatna bangin hong gamta in, a min daihuai gamtat siatnate le gamtat dingte hong kipan leh, amah a nungta paisuak ding hiam? Kitel mahmah. nungta het lo ding hi. A hoih a gamtatna sakte pawlkhat kiphawksak dek lo ding hi. Ama cihtak lohna le ama mawhna hangin si ding hi. A neu 25na, ahi zongin note Topa hih zia man lo hi, na ci kha ding uh hi. Israel mite aw, ka thugen hong ngai un. Keima hihna zia a man loin ngaihsun na hi uh hiam? Topa thukhenna bel nang le kei mawhsak ding hi kei mata. Nang le kei sang siam zonte maw? Thukhen ding vantungmi na ciapteh zong khial kente maw taw? In hi takah a man lo pen nomau ngaihsutna zia hi zaw ahi aw. Mi hoih khatin a gamtat hoih khawlin mawhna hong bawl ciangin si ding ahi. Ama sihna pen a gamtat siatna hang ahi hi. Migilo khatin a gitlohna panin khawlin a hoih a manin hong gamtat leh amah nungta taktak ding hi. Amah in a gamtatna phawkin, phawkin a mawhbawlna khawlin tua ahih manin amah si het lo dinga nungta paisuak ding hi. Ahi zongin no Israel mite in Topa hihna zia man lo hi na ci ding uh hi. Israel mite aw, kei hihna zia man lo hi zenzen hiam? A man lo pen noma ngaihsutna hi zaw hi. Tua manin hi takah Book of Remembrance ah i gamtat i khuahek khempeuh kitel, kigelh. Tua na sih khit ciang a tawpna na ni gawngchona, a sia tawh na ni gawngcho le Book of Life pan na min kiphiat dingin Book of Death ah kikoih ding ahi ve. Nang si nai lopi-in hih takah na Book of Life ah na min om khin ahi ve, kiphiat ngei lo na sih mateng maw? I tel dia guai, limtakin na ngaihsun le cin tomcik minute 15 sung bek a i tel velval ding ut ka hih man ahi ve. I nuntakna laibu sungah kei ka min om cih ken khamuang mahmah, tel mahmah. Ei ka kituiphum pan kipan kiphiat lo, mawhna bawl zel mah ing. Ahi hangin Pasian in phiat zel phah, koih zel lo. Ahi hangin Book of Remembrance ah ka tuiphum a kipan ka nuntak ka gamtat khempeuh kiciamteh, gamtat khuahek khempeuh kiciamteh in, tua sihna tawh, mawhna tawh ka sih leh sihna laibu ah ka min a kigelh takteh bangci, hih Book of Remembrance ah ka gamtat hoih loh khempeuh tawh kigelh beh in, tua teng tawh hong kihal ding ahi ve. Tua manin na gamtatna bangin thuak ding hi a cih pen Book of Remembrance ah a hoih zong gelh, a hoih lo zong gelh. Hih a i gelhna pen mawhna tampi tak i bawl hang, hih takah i sih ciangin, Topa umin mawhna bawl lo a i sih leh i nuntakna laibu sungah a min kiphiat lo dingin ah i gamtat hoih lohna teng khempeuh dawimangpa kiangah kisuan ding ahi ve. A hamphat dan. Tua manin lungnop huai mahmah ahi hang. Na ngaihsun o, ei Seven Day sung nangawnah gupna ngah kitel ing a ci dek suai ngam hon khat om ahi ve. Aw, ken hampha sa, zahko keng, ahi hangin ken tel siam lo. Tua bangin koi laitakah, a om laitakah gupna ngah kitel ahi de aw. Gupna ngah kitel cih pen 1980 gual a Sia Hau Lian Kham hong pianthak lai-a ka zak mun mahmahte hi inah, 1967 kum lai-a Tonzang a tan 9 ka kah lai-a, i piangthakte in ka Pu Gin Khan Thang a zolna uh kammalte ei Seven Day te sungah pau ve aw, ken a ci. Ahi hang amau piangthak ahi a, Kha Siangtho in hilh a, gupna ngah kitel kei ahih leh bel ken hampha sa. Ahi hang hih dinmun tawh i a ngaihsut ciangin a koi lai-ah om hi. Laibu bu thum om, Book of Life, Book of Remembrance, Book of Death. In laibu a gelhsate phiat zel, gelh zel, phiat zel, gelh zel lo Pasian in. Tua manin ute naute, na min maw, lungdam huai lua, na kituiphum a kipan, vantung laibu sungah kigelh. na nu na pa thu um ahih leh na min a gelh, na nau ap ciang na min gelh lian ahi ve. Tua man pen tua pen kiphiat ngei nawn lo. Na sih ciang bek a Book of Death ah gelh ding maw, Book of Life ah om suak ding maw, tua Pasian nasep ci ni maw. Lungdam mahmah ei, tomcik hi in ah na tel zawh kei leh i online ahi zongin, tu lai thuman ahi zongin na na etsak inla, i kikum zel ni, kei nuam mahmah ing. Topa'n thupha hong pia hen, a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen.